Рамадан баттахь ифтаре гулбелла йохийначу Атариб-гӀалин бахархой. Цхьана кхачанах кхеташ, лелларг хилларг дагалоьцу цара. Иттаннаш доьзалш Ӏа мухӀар лаьтта а хевшина, марха дас деза хоуьйтучу мол кхайкхаре хьоьжуш. ТӀом бирзина бацахь, ковид-19 яьржина лелахь, дахаран сецца доцийла гойту ифтаро, боху нахана сагӀа даа арабевллачара. Шемарчу дуьхьалонан ницкъийн карахь йолчу гӀалахь ду ифтар. Асад Башарна дуьхьал Туркойчоьно тӀеман операци йолийра кхузахь зазадоккху баттахь. Амма сацийра Димашкан кеманаш гӀортор ечу Москваца барт хилла. Далла бу хастам. Дукха хӀума ду кхузахь гулдалар. Кеманаш йохийначу кху йоккхачу Атариб-гӀалахь дуьххьара вовшахкхетта вай. قمنا نحن جمعية معا بالتنسيق مع الدفاع المدني. Кху сийлахь езачу Атарибе бахархой юхабахка боьлча, бухарчу дуьхьалонан жигархошца цхьаьна дуьйладелира тхо ифтаран юург кечъян. Дуьхьалонан бӀаьхоша гӀо а деш, меттигна дезинфекци а йина, лаьттах кураш тесна оха. ГӀала йоьхна елахь, тхаьш доьхна доцийла гойту оха. Асад Башара тхаьшна дина зе меттахӀоттор ду оха, Дала رح نبعث الحياة، رح نبعث الأمل. Шемара хьал тергалдечу тобанаша бечу хаамца, Хьалабехь, Идлибехь тӀемаш соьцучул тӀаьхьа шайн гӀаланашка, ярташка юхавирзира 103449 вахархо. Оцу меттигашкахь цкъачунна хааяьлла яц коронавирус. Амма лоьраш кхоьру, хӀусамаш йоцу мухӀажирш вуно дукха цхьаьнабехачу четашка и ун кхачарх.